Vous souvenez-vous de l'époque où les hommes prenaient l'initiative et où la norme était de traiter une femme comme une reine pour attirer son attention? Cette époque est révolue. Aujourd'hui, la dynamique a changé. Ce sont les femmes qui recherchent un homme qui ne se justifie pas, qui ne réagit pas émotionnellement, qui connaît sa valeur et qui n'a rien à prouver. Le jeu a changé, et si vous ne savez pas jouer, vous restez du côté de ceux qui perdent. Un homme de haute valeur ne discute pas, ne supplie pas et ne pleure pas. Il agit et surtout, il le fait en silence. Alors que beaucoup expliquent leurs émotions, ils se déplacent avec une froideur stratégique, non pas pour blesser, mais pour imposer le respect. Comprenez que ce n'est pas votre voix qui doit être entendue, mais la sienne. La véritable punition ne réside pas dans les cris ou les longs messages, mais dans le silence, l'absence et le retrait de ce qui était offert auparavant. L'homme de valeur ne gaspille pas son énergie à donner des leçons à qui ne les mérite pas. Il établit des conséquences. Stratégie 1. Retirer les avantages sans donner d'explication. De nombreux hommes tombent dans le piège de justifier leurs actions ou de créer des drames lorsqu'ils se sentent défiés, ce qui les affaiblit. Un homme de haute valeur agit. Cette main qui était toujours là ne l'est plus, et l'aide de dernière minute doit maintenant être résolue par elle-même, sans parole. En retirant les bénéfices de manière silencieuse, vous générez un vide émotionnel qui pousse l'autre à s'impliquer davantage pour chercher des réponses. Il ne s'agit pas de caprice, mais de fixer des limites claires et de protéger votre énergie. Stratégie 2. Indifférence face aux provocations et à la jalousie. Lorsqu'elle tente de vous provoquer avec des messages froids ou des comparaisons, son objectif est de vous faire perdre votre calme. Garder son calme et ne pas réagir frappe plus fort que n'importe quelle confrontation. La maturité émotionnelle attire, et ne pas chercher d'approbation démontre que votre valeur est indépendante. L'indifférence active son insécurité et renforce votre pouvoir. Stratégie 3. Ne pas rivaliser pour attirer l'attention. Beaucoup d'hommes exagèrent ou rivalisent pour se démarquer devant une femme, mais cela témoigne d'un besoin de validation plutôt que de charisme. L'homme de haute valeur ne rivalise pas. Il sait qui il est et que son attention n'est pas à vendre. Si elle tente de vous provoquer, observez simplement et continuez votre chemin sans discuter ni vous comparer. Stratégie 4. Utilisez le silence comme une arme. Rien ne déconcerte plus que l'indifférence stratégique, là où le drame et les explications sont attendus. Ce silence crie plus fort que 1000 mots et l'oblige à faire face seul à ses propres décisions. Le silence génère des doutes et une incertitude qui augmente votre valeur sans que vous ayez besoin d'intervenir. Stratégie 5. Apprendre à dire non avec élégance. Un non ferme, tranquille et sans explication transmet que vous êtes votre propre priorité. Ne pas abandonner vos engagements pour quelqu'un d'autre rappelle que votre temps est précieux et qu'elle doit mériter votre attention. Dire non de manière élégante projette de la puissance, de la confiance et de la rareté. Stratégie 6. La rareté subtile. Il ne s'agit pas de disparaître ou de jouer à l'homme invisible, mais de doser votre présence. Répondez quand vous le pouvez et interagissez quand vous le voulez. Votre énergie ne doit pas être toujours disponible. La rareté naturelle fait que votre valeur est perçue comme plus élevée, car votre comportement parle pour vous. Conclusion, votre temps est sacré et votre attention est un luxe. Lorsque vous vous choisissez vous-même et gérez votre énergie avec intelligence et calme, elle commence à valoriser ce qu'elle tenait pour acquis. C'est la véritable force d'un homme de haute valeur, présence, contrôle et élégance silencieuse.